ตามมาตรฐานสากลในขณะที่ท่านใช้บริการอยู่ในโรงแรมเมื่อท่านได้ยินเสียงสัญญาณไฟไหม้ดังขึ้นให้ท่านตั้งสติอย่าตื่นตระหนกเก็บทรัพย์สินที่มีค่าและเตรียมอพยพไปยังจุดรวมพลโดยจะมีผู้นำในการอพยพถือธงสีแดงเพื่อพาทุกท่านไปยังทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดในขณะที่ท่านไปยังบันไดหนีไฟขอให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังโปรดอย่าวิ่งหรือผลักกันเดินจับราวบันไดเพื่อความปลอดภัยงดใช้ลิฟต์หรือขึ้นไปบนดาดฟ้าโดยเด็ดขาดเมื่อท่านออกจากอาคารและมายังจุดรวมพลแล้วให้มารายงานตัวกับผู้นำอพยพเพื่อเช็คบุคคลสูญหายและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บต่อไปเพื่อความปลอดภัยหากเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุฉุกเฉินขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะและนี่ก็เป็นวิดีโอนะคะที่จะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านค่ะแต่วันนี้นะคะทางที่จัดงานไม่ได้มีการซักซ้อมนะคะในเรื่องของเหตุการณ์ฉุกเฉินแต่อย่างใดนะคะจึงเรียนมาให้ทุกท่านได้รับทราบในลำดับนี้ค่ะและในการประชุมนะคะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวในด้านขององค์ความรู้แล้วก็การกำหนดทิศทางในอนาคตสำหรับการนะคะงานอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังมีความตื่นตัวเป็นอย่างมากค่ะซึ่งในวันนี้เองเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากทางด้านของนักวิชาการทั้งในแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์กรระหว่างประเทศเองทั้งภาคเอกชนและภาคประชาชนที่มาร่วมกันประชุมแล้วก็จะแลกเปลี่ยนความรู้ในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลที่เกิดขึ้นกับทุกท่านที่อยู่ในแวดวงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ So ladies and gentlemen, in this event, this presents a significant opportunities to advance knowledge and shape the future of occupational and environmental health. That we are honored to welcome the esteemed experts from both within Thailand and internationally are going to present their knowledge and experiences from both private and public sector. So this is going to be a golden opportunities for all of you. But before that, one more video that we would like to showcase to you is the overview of this year conference และในช่วงนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะถึงภาพรวมของการจัดงานและการประชุมวิชาการด้านโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและนานาชาติครั้งที่4ในครั้งนี้ได้เห็นภาพอย่างชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเรามีวิดีทัศน์อีก1ชุดให้กับทุกท่านได้รับชมเชิญรับชมได้เลยค่ะThe rapid expansion of the digital economy is reshaping industries and driving economic growth, especially the working-age population, which plays a crucial role in the country's economic development, faces occupational diseases that impact their health. This also encompasses the growing challenges of climate change and environmental pollution that people around the world are facing today. In response to these challenges, the Department of Disease Control, through the Division of Occupational and Environmental Diseases, is dedicated to research, analysis, and the development of standards, as well as the dissemination of knowledge and technology. We collaborate with key stakeholders, including government agencies, the private sector, healthcare providers, and workplaces at local, national, and international levels to strengthen surveillance, prevention, and control of diseases and health threats related to occupational and environmental factors in both normal conditions and emergencies. Organizing the academic conference is a key mechanism for strengthening academic capacity and for advancing scientific knowledge, sharing innovative technologies regarding the surveillance, prevention, and control of occupational and environmental diseases. It also contributes to enhancing the capabilities of related personnel by fostering collaboration across various networks. Under the theme, Enhancing Occupational and Environmental Disease Control for Sustainable Transformation,
with a commitment to ensuring that the population and workers are healthy and safe, and to providing effective surveillance, prevention, and control of occupational and environmental diseases that meet established standards. The 4th International Conference on Occupational and Environmental Diseases has been organized to achieve effective development in occupational health and environmental practices with the ultimate goal of creating sustainable change that benefits all sectors. ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะยกระดับนะคะคุณภาพชีวิตแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพนะคะของทุกๆคนในการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะและในวันนี้เองนะคะในช่วงของพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการวันนี้เช่นเดียวกันเราก็ยังมีพิธีของการมอบโล่รางวัลด้วยสำหรับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดีเด่นด้านการควบคุมโรคนะคะจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะที่เราอยากที่จะมอบให้กับผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางด้านของการขับเคลื่อนงานด้านโรคจากการประกอบอาชีพนั่นเองนะคะซึ่งจะอยู่ในช่วงเช้าของการจัดงานในวันนี้ค่ะโดยในช่วงนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่ช่วงของการเปิดงานในวันนี้อย่างเป็นทางการและในวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมครั้งนี้ดิฉันต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทางด้านของท่านนายแพทย์ดิเรกขำแป้นให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะและในลำดับนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะถึงการเป็นไปเป็นมาของการจัดงานในครั้งนี้ดิฉันต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรคนะคะจะให้เกียรติเป็นผู้กล่าวรายงานขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะท่านดร.แพทย์หญิงฉันทนาประดุมทศค่ะเรียนท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์ดิเรกขำแป้นท่านวิทยากร distinguished guest และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านการประชุมวิชาการนานาชาติด้านโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 The 4th International Conference on Occupational and Environmental Diseases 2025 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดยกระดับงานอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมนำสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการประสบการณ์และแนวทางปฏิบัติที่ดีในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมทั้งในระดับประเทศและนานาชาติอันจะนำไปสู่การยกระดับการดำเนินงานด้านโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดีเด่นด้านการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมจำนวน12รางวัลเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่หน่วยงานที่มีผลงานการดำเนินการโดดเด่นและมีความมุ่งมั่นในการพัฒนางานด้านการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่องการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเป็นระยะเวลา3วันระหว่างวันที่ 5-7 มีนาคม 2568โดยมีการบรรยายอภิปรายและการนำเสนอผลงานวิชาการโดยวาจาและแบบโปสเตอร์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจำนวน79เรื่องมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน450คนประกอบด้วยแพทย์พยาบาลนักวิชาการอาจารย์และนิสิตนักศึกษารวมทั้งผู้เข้าประชุมจากหน่วยงานเครือข่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวเปิดงานและมอบรางวัลในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะครับก็เรียนแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านวิทยากรแล้วก็สวัสดีพวกเราทุกท่านนะครับที่มาอยู่ในห้องนี้นะครับวันนี้ก็คิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยเนาะที่เราได้มีโอกาสมานะครับจากที่ผอ.เขาได้กล่าวรายงานเนาะ2 ปีเราจัดทีหนึ่งหรือปีเว้นปีนะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่4นะครับคิดว่าเรื่องของ
โรคทางประกอบอาชีพกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆเป็นฮอตอิชชูหลายเรื่องนะช่วงเนี้ยนะครับแล้วพวกเราถ้าติดตามดีๆเนี่ยนะครับในสาขา Environment เนี่ยผมว่าเราต้องใช้พลังเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้เครือข่ายใช้หลายๆกระทรวงช่วยกันนะครับช่วงในปีที่ผ่านมานี่ก็เนาะต้องเหตุไฟไหม้สารเคมีรั่วบ้างนะล่าสุดนี่ก็2.5 PM นะผมคิดว่าเราเห็นอะไรบางอย่างที่เราคงต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับไม่งั้นปัญหามันจะไม่ถูกลดลงไปเนาะเพราะว่าจริงๆทางกรมควบคุมโรคเองนะเราก็ถือเรื่องนี้เราก็ให้ความสำคัญมาต่อเนื่องนะครับถึงแม้จริงๆกรมควบคุมโรคเนี่ยจะบอกว่าเป็นโรคติดเชื้อเป็นหลักนะแต่ว่าณวันนี้ณตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าโรคที่ไม่มีเชื้อเองเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราคงจะต้องจัดการได้อย่างต่อเนื่องแล้วต้องใช้ความอึดใช้ความอดทนในการต่อสู้กับมันนะไม่ว่าจะขา NCD ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ขาของ NOC เพราะว่ามันมีเรื่องปัจจัยเยอะนะครับแล้วก็มีคนที่จะต้องมาจับมือกันแน่นๆกันมากวันนี้ก็ดีใจนะที่หลายท่านเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะครับแล้วครั้งนี้เนี่ยเราต้องการให้เห็น international เนาะมีของทางหลายๆประเทศที่ทำเรื่องนี้เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นผู้ประสานงานหลักของภูมิภาคนี้นะให้กับ WHO ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้นะถ้าเราสามารถรวบรวมผลงานวิชาการนะครับรวบรวมนักวิชาการทั้งแรงกายแรงใจมาร่วมกันจริงๆผมคิดว่าปัญหาประเทศไทยในเรื่องนี้น่าจะค่อยๆซับไซด์ลงนะครับดังนั้นวันนี้ก็อยากให้หลายๆท่านให้ใช้โอกาสนะในการที่จะพบปะแลกเปลี่ยนเนาะทราบว่า3 วันนะครับแล้วก็มีการนำเสนอนะทั้ง oral presentation ทั้งเรื่องของโปสเตอร์เนาะแล้วก็มีเรื่องของช็อต presentation ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้มาแชร์เนาะแล้วก็นำสิ่งต่างๆเนี่ยลองไป implement เนาะในพื้นที่ของท่านเองนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเชิดชูด้วยเนาะสาธารณสุขจังหวัดที่สามารถจะดำเนินการเรื่องนี้ได้ดีและขยายผลแล้วก็อาจจะเป็นต้นแบบในอนาคตนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ใช้โอกาส3 วันนี้เนาะในเวทีซึ่งเราไม่ได้จัดบ่อยจัดปีเป็นปีเพราะว่าสลับกับของวิชาการของกรมเองนะที่จัดทั้งหมดนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้พวกเราใช้โอกาสนะ3 วันถ้าattendดีๆนะผมว่ามันจะเห็นอะไรบางอย่างที่จะเดินต่อนะในปี68 69 70นะครับก็มีอันนึงเนาะที่จะฝากเพราะว่ามีหลายเรื่องนะที่ผมคิดว่ามันคงจะต้องสร้างอะไรบางอย่างที่ระดับส่วนกลางนะครับตอนนี้ก็หลายๆกระทรวงโดยเฉพาะกระทรวงแรงงานนะแล้วก็กระทรวงคมนาคมด้วยนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะผมคิดว่าเรื่องที่เราจะมาคุยเรื่องโรคเกี่ยวกับประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีสเต็ปอัพมากขึ้นเรื่อยๆนะหาจุดโฟกัสได้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นคอนเทนต์ทั้ง3 วันเนี้ยผมว่าเป็นโอกาสนะครับผมยกตัวอย่างเช่น PM 2.5 เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ได้มีมติครม.แล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันก็จะมาไฮหน่อยเนาะช่วงเนี้ยนะครับมันจะขึ้นลงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โอกาสเราจะเห็นกลไกตั้งแต่ระดับชาติเองนะครับแล้วก็กลไกระดับภูมิภาคคือระดับเขตระดับจังหวัดเนาะที่จะจับมือกันแล้วก็มาช่วยกันจัดการนะครับจะเห็นได้ว่าเรามีมติครม.เนาะเมื่อวันที่28 มกรา
นะครับในการจัดการเรื่องนี้นะครับแล้วก็เอาพรบโรคประกอบอาชีพเข้ามาใช้นะครับใน 5-6 โรคนะครับในส่วนของโรคประกอบอาชีพแล้วก็สิ่งแวดล้อมอีกประมาณ3 โรคเนาะเป็นโอกาสมากนะตอนนี้ผมว่าถ้าเราสามารถสกัดอะไรบางอย่างในเชิงวิชาการเองเนี่ยและเอาข้อมูลเอาสิ่งที่เราคิดเราคุยกันแล้วมีรูปแบบนำไปสู่การวางยุทธศาสตร์นะครับในการเดินต่อในแต่ละปีเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสมากเพราะนั้น3 วันนี้ถ้าเกิดเห็นอะไรดีๆเนาะแล้วก็หยิบจับเอาไปทำยุทธศาสตร์ระดับเขตเองเนาะระดับจังหวัดเองเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดมากเลยนะครับก็คงต้องฝากตรงนี้ไว้นะในช่วง3 วันนะครับจริงๆท่านอธิบดีกำชับผมมากเลยนะว่ายังไงต้องมาเพราะว่าจริงท่านจะมาแหละพอดีวันนี้มีประชุมของท่านว่าการผู้บริหารกระทรวงระดับสูงซึ่งอธิบดีทุกกรมต้องไปนะครับก็กำชับว่าผมต้องมาพูดคุยมาพบปะเพราะโรคประกอบอาชีพสิ่งแวดล้อมเป็นโรคที่สังคมต่างๆต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วพรบออกมาหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นมาตรา 24 25 27 28นะครับมันจะแตะประชาชนมันจะแตะผู้สานผู้ประกอบการโรงงานต่างๆจะต้องเข้ามาช่วยจัดการเรื่องโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมนะอันนี้ผมก็คงต้องฝากในเวที3 วันนี้ไว้ด้วยนะครับครับก็ต้องขอบคุณนะทางกองโรคประกอบอาชีพนะครับที่ได้จัดตรงนี้ขึ้นในนามของกรมควบคุมโรคนะแล้วก็ขอบคุณนะผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ผมว่าเราก็เคียงบ่าเคียงไหลสู้กันมาด้วยกันเนาะหลายๆท่านที่มาช่วยกันนะครับแล้วก็มีทางวิทยากรนะที่มาเติมเต็มสีสันความเป็นวิชาการที่มันจะ international ไปนะระดับนานาชาติได้นะผมคิดว่าถ้าเราจัด3 วันนี้ได้ดีนะครับแล้วก็มีเวทีของจังหวัดต่อไปเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน3 วันนี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดนะก็ต้องขอบคุณทุกส่วนนะครับขอบคุณท่านวิทยากรนะครับและผู้เชี่ยวชาญจากเครือข่ายทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับก็คงได้เวลาสมควรนะครับผมก็ขอเปิดการประชุมวิชาการด้านโรคประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและนานาชาติครั้งที่4ประจำปีงบประมาณพศ2568 ณ บัดนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับขอให้มีความสุขในการอบรม3 วันนี้นะครับขอบคุณครับค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองอธิบดีกรม
ตอนนี้นะคะท่านผู้บริหารอยู่ด้านบนเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งเราก็จะได้มาร่วมกันนับถอยหลังค่ะเพื่อจะเป็นสัญญาณนะคะให้กับท่านผู้บริหารได้ทำการวางมือไว้ที่แป้นพิธีเปิดนะคะ so we will count down from 5 to 1 which is as the mark that all the executive on the stage will place your palm right at the opening signal so now hereและตอนนี้นะคะทุกท่านถือว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยทีเดียวและจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างภาพอนาคตโลกที่มีสุขภาวะที่ดีค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราจะมานับเขาดาวน์ถอยหลังพร้อมกัน let's count together from 5 4 3 2 1 เชิญค่ะและนี่ก็คือโลกของสุขภาวะที่ดีที่เราจะสร้างไปด้วยกันนะคะสำหรับการเปิดงานในครั้งนี้อย่างเป็นทางการค่ะกับการประชุมวิชาการนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและนานาชาติครั้งที่ 4 ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ So it is now proceeds to the official opening ceremony of the 4th International Conference on Occupational Environmental Diseases 2025. All executives, could you please remain on stage? ขอเรียนเชิญอยู่ด้านบนเวทีต่อเพื่อทำการถ่ายภาพในลำดับถัดไปนะคะ เราจะมายกระดับงานอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมนำสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Under the theme of this year, to enhance occupational and environmental disease control for sustainable transformation มองกล้องตรงกลางก่อนนะคะทุกท่านเลยจะเป็นกล้องของช่างภาพหลักค่ะเป็นสัญลักษณ์ของการเตรียมความพร้อมนะคะ 1 2 and smile ขอกล้องหลักนะคะและในลำดับถัดไปนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของท่านผู้บริหารนะคะที่อยู่บริเวณทางด้านแถวหน้าให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะคะและรวมถึงท่านผู้บริหารเพิ่มเติมด้วยค่ะ So remain on stage and I would like to invite all the executives and our VIPs to please join us for a group photo session to mark this incredible moments of the opening scene for this year of international conference. I'd like to express our sincere appreciations for all the international esteemed speakers who have come here to share your thought and knowledge for these 3 days of conference. 1, 2, and smile.แสดงพลังนะคะ 1 2 and 3 yeah there's one more ชูกำปั้นแสดงพลังอีกสัก1 ครั้งค่ะ yeah วิดีโอแคมเปญวิดีโอด้วยไหมคะ so we have a video camera as well ภาพถ่ายวิดีโอด้วยนะคะทุกท่านอาจจะปรบมือแหละคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกๆคนนะคะที่อยู่ในห้องนี้ร่วมถ่ายภาพพร้อมๆกับผู้บริหารเลยเป็นการแสดงถึงพลังนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญที่บริเวณด้านหน้าเพื่อถ่ายภาพรวมไปจะเป็นกรุ๊ปช็อตกับทุกๆคนเลยค่ะ so let's have a group free photo as a group shot with all the audience, all participants, together with our executives and a chairman and a co-chairperson of this event. ขออนุญาตนะคะทุกท่านลุกขึ้นยืนสักนิดนึงจะได้ออกกำลังกายแล้วก็ยืดเส้นยืดสายด้วย
Okay, so could you please stand up? Move your body a little bit. We would like to capture this powerful moment. ทางนี้ได้ไหมหน้าเลยค่ะหน้าเลยค่ะเชิญเลยจะได้สวยๆทางด้านนู้นนะคะขยับมาด้านหน้าอย่างฝั่งนี้ได้นะคะพี่เชิญได้เลยกล้องไหนก่อนนะคะตอนนี้โอเค right in the middle สวยหล่อก่อน1รูปค่ะ one two and big smile โอเคกดไลค์มาหน่อยหลังๆก็ชูสูงๆได้นะคะone two and three ส่งหัวใจส่งเลิฟนะให้กับทุกๆคนเลยค่ะโอเคเอาเฮดังๆพร้อมกันนะจับมือค่ะจับมือด้วยนะคะนี่ ได้เลยค่ะวันนี้เต็มที่นะคะท่านผอบอกว่าจับมือร่วมแรงทุกคนจับมือได้นะคะจับมือคนข้างๆได้ค่ะถ้าสะดวกนะคะ ถ้าหันไปมองหน้าเรารู้จักกันจับมือได้เลย1 2 3ชูเฮขอบคุณค่ะปรบมือให้กับพลังและแพชชั่นในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะปรบมือดังๆได้เลยนะคะก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะยกระดับนะคะงานอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมนะให้กับสังคมของเรานะคะโดยที่จะเป็นการขับเคลื่อนนะคะถึงโลกที่มีสุขภาวะที่ดีที่เราจะสร้างไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจากทุกท่านนะคะมาร่วมงานในครั้งนี้เราก็จะได้กำหนดทิศทางที่จะได้เดินทางนะคะไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะส่วนลำดับถัดไปค่ะในลำดับนี้นะคะก็เป็นอีก1พิธีที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะมอบให้สำหรับพิธีของการมอบโล่รางวัลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดีเด่นด้านการควบคุมโรคนะคะจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมจำนวนทั้งสิ้น12รางวัลนะคะซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลนะคะซึ่งถือว่ามีผลงานที่โดดเด่นนะคะในด้านของการขับเคลื่อนงานด้านโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการคัดเลือกจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะ Okay, so now here we are going to continue to the next sequence, which is we would like to deliver our appreciation to the winner who have received the qualification awards as the nationally recognized award winning agencies for the occupational and environmental disease prevention and control. So now here, join me in welcoming once again our chairperson up on the stage. และในลำดับนี้นะคะดิฉันต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะท่านนายแพทย์ดิเรกขำแป้นอีกครั้งหนึ่งค่ะให้เกียรติในการที่จะขึ้นด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะมอบรางวัลนะคะให้กับผู้ได้รับรางวัลในลำดับนี้ด้วยค่ะและสำหรับนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดีเด่นด้านการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมทั้ง12เขตสุขภาพนะคะลำดับที่1ได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะว่าต้องเป็นหน่วยงานที่มีผลงานที่มีความโดดเด่นจนได้รับรางวัลนะคะในลำดับถัดไปเรียนเชิญนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกค่ะร่วมด้วยนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรเชิญค่ะเป็น FC นะคะสำนักงานสาธารณสุขไหนปรบมือส่งเสียงเป็นกำลังใจ
ได้เลยนะคะและรวมถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเชิญค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครและนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะรวมด้วยนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะและนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยเชิญค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ทั้งหมดนะคะ12เขตสุขภาพด้วยกันและรวมถึงนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะโสธรเชิญค่ะรวมโดยนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีหนึ่งความน่ายินดีและความภาคภูมิใจนะคะของทั้ง12เขตสุขภาพและสุดท้ายสุดค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาเชิญค่ะมองกล้องตรงกลางได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีการถ่ายภาพทั้ง12เขตสุขภาพนะคะที่รับรางวัลกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดีเด่นด้านการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะได้ค่ะตอนนี้ทุกท่านนะคะมองกล้องช่างภาพหลักของเราก่อนนะคะช็อตนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะในช็อตถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญนะคะดร.แพทย์หญิงฉันทนาพดุงพจน์นะคะท่านผู้อำนวยการกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมให้เกียรติขึ้นร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีในช็อตถัดไปเรียนเชิญท่านเชิญค่ะนี่นะคะท่านรองให้2 นิ้วโป้งเลยนะคะเยี่ยมยอดมากๆปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรางวัลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดีเด่นด้านการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมค่ะมีวิดีโอแคมเมราด้วยนะคะขออนุญาตเป็นการถ่ายภาพวิดีโออีก1ช็อตกราบขออนุญาตค่ะทางนี้ค่ะนี่เลยมาจากซ้ายและขวานะคะ
ยิ้มกว้างๆค้างเอาไว้ได้เลยค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะเรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนที่บริเวณด้านล่างได้นะคะ Okay, congratulations once again for all the award winnings where the agency you have recognized for occupational and environmental disease prevention and control for the 12 healthy districts who have received from this year conference. So now here we proceed to an end of the opening ceremony. So starting from now, we are going to have the incredible informative sessions from our speakers. So I'm going to start in a minute. And now during this time, you can take the opportunity to explore more detail on our exhibition booth as well. และในช่วงนี้นะคะอีกสักครู่เราจะมาเข้าสู่ช่วงของการบรรยายพิเศษนะคะในหัวข้อที่น่าสนใจมากมายซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะตลอดทั้ง3วันของการจัดงานนะคะโดยในช่วงลำดับถัดไปนะคะเราก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง Enhancing Occupational and Environmental Diseases Prevention and Control for Sustainable Transformation ค่ะถือว่าเป็น keynote speech นะคะในเซสชันนี้ก็จะได้รับฟังนะคะจากทางด้านของตัวแทนผู้บริหารนะคะของ World Health Organization Thailand ด้วยนะคะรวมไปถึงนอกจากนั้นแล้วค่ะเราก็ยังจะมีในโซนของนิทรรศการต่างๆนะคะที่ทุกท่านสามารถที่จะไปเยี่ยมชมกันได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวามือนะคะก็สามารถที่จะออกไปเยี่ยมชมนิทรรศการเพื่อที่จะได้รับทราบถึงองค์ความรู้นะคะที่เราได้นำเสนอและโชว์เคสให้กับทุกท่านได้รับทราบกันต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะคะในการที่จะรับชมนะคะบูธต่างๆนะคะก็มีทั้ง2โซนเลยนะสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวยังไงเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้กลับมานะคะพบกับเซสชั่นต่อไปสวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะเรียนแจ้งนะคะสำหรับรถยนต์นะคะหมายเลขทะเบียนกไก่3580รถยนต์นะคะหมายเลขทะเบียนกไก่3580ค่ะขออนุญาตนะคะเลื่อนรถของท่านด่วนเลยรวมถึงนะคะ3ขอไข่ลอลิง6407ค่ะรถยนต์หมายเลขทะเบียน3ขอไข่ลอลิง6407นะคะขอให้ท่านเลื่อนรถนะคะตอนนี้ท่านจอดอยู่ในที่ห้ามจอดนะคะขออนุญาตให้เจ้าของรถนะคะทั้ง2คันเลื่อนรถด่วนเลยตอนนี้ขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะทางด้านของท่านผู้บริหารนะคะก็จะมีการเยี่ยมชมบูธกิจกรรมต่างๆบูธเทศกาลที่จัดขึ้นในงานด้วยก็เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสามารถที่จะเยี่ยมชมได้เลยนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเข้าสู่ด้านในห้องจัดงานได้เลยนะคะเราจะเข้าสู่เซสชั่นที่เป็น keynote นะคะสำหรับหัวข้อ enhancing occupational and environmental diseases prevention and control for sustainable transformation ค่ะในตอนนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของความยั่งยืนนะคะในเซสชันนี้เพราะฉะนั้นนะคะเราได้รับเกียรติจากทางด้านของวิทยากรนะคะผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายองค์กรด้วยกันวันนี้เนี่ยนะคะก็จะได้มาแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองความรู้ให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะเซสชั่นแรกจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ด้านในห้องจัดงานได้เลยค่ะ Dear all distinguished guests, ladies and gentlemen, we would like to announce that the next keynote session are going to start in a minute. Please proceed to the grand ballroom and have a seat, which we are about to start our session in a minute. Thank you very much. ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ด้านในห้องสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ทุกท่านที่ยังอยู่บริเวณด้านหน้าฟอยเย่นะคะเรียนเชิญด้านในได้เลยค่ะแล้วก็สามารถที่จะมารับฟังหัวข้อที่เป็นประโยชน์แล้วก็น่าสนใจนะคะสำหรับเซสชันถัดไปนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้มารับทราบเกี่ยวกับภาพรวมแล้วก็รวมไปถึงนะคะไฮไลท์ของการจัดงานและทีมงานในปีนี้ในเรื่องของ enhancing occupational and environmental diseases prevention and control for sustainable transformation ค่ะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากผู้ที่จะให้เกียรติในการบรรยายในเซสชันนี้ท่านแรกนะคะมาจากทางด้านของ WHO Thailand เลยค่ะ So dear distinguished guests, ladies and gentlemen, we will switch into the English version. So now here we will continue to the first keynote topic are going to delivered by the representative from World Health Organization Thailand. Please join me in welcoming Mr. Mark Landry. ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมาร์คด้วยนะคะ Thank you very much. Good morning, ladies and gentlemen, distinguished colleagues. Certainly appreciate the Department of Communicable Diseases for organizing this important event. Esteemed representatives from the International Labour Organization, ASEAN, guests, ladies and gentlemen. I'm Mark Landry. I'm a program officer at the WHO Thailand country office. And again, it's such a wonderful opportunity to be invited to participate in this event and share a few words to help
set the scene, particularly from our perspective in terms of the policies, norms, and standards. And so I wanted to express that over these 2 days, as this important event brings together experts, policymakers, and professionals committed to ensuring safer workplaces and a healthier environment. Of course, the theme of this conference is enhancing occupational environmental disease prevention and control for sustainable transformation. This could not be ever more timely for all countries, but particularly here in Thailand. In this era, marked by industrialization, digital transformation, and of course, climate change, we face unprecedented challenges that threaten both worker safety, public health, and the sustainability of the environment. So today I want to focus on 3 key points, and I'll go through these in detail. So first I want to discuss the current state of occupational and environmental diseases and why there's such an urgent need for action. Second, I will discuss the World Health Organization's role in strengthening policies, programs, and initiatives that can indeed address these occupational and environmental health risks. And then third, I will discuss how global collaboration and a multi-sectoral approach can help achieve long-term sustainable transformation. So again, I want to acknowledge the unwavering commitment of the Ministry of Public Health, many partners that are be sharing in this session, namely ILO and our friends from ASEAN, that are all here together to support and work tirelessly to help address these workplace safety, pollution control, and environmental health issues. It's your dedication, and when I have opportunities to share and present in conferences like this, I'm always impressed by the large number of young people, young professionals that are participating in these meetings, because it is this group of professionals that is the next generation to bring and carry forward these kinds of initiatives. So certainly this is not a short-term endeavor. This is a long-term journey, and a sustainable transformation will require the current and the future generation of leaders throughout the ecosystem. So again, the three points. I want to start by understanding the scope, the current state of occupational and environmental diseases. If we look at the World Health Organization, one of our mandates is to monitor indicators, but also look at the global burden of diseases. And in the space of the burden of work-related diseases, of course, the workplace is meant to be a source of livelihood, economic growth, and productivity. However, for millions of workers worldwide, it remains a source of health risks and life-threatening diseases. Every day, we have workers in multiple sectors, particularly those working outdoors, from construction, even across various aspects of healthcare and service delivery, agriculture, manufacturing. Many are exposed to hazards that could seriously impact their long-term health. So according to recent WHO and ILO estimates, it suggests that approximately 1.9 million people die annually due to work-related diseases and injuries, which often suggests these are preventable. 90% of these deaths are caused by work-related diseases rather than direct injuries. Air pollution, occupational carcinogens, and exposures to hazardous chemicals, these remain the top contributors to the burden of disease in this area. Climate-related hazards such as heat stress and increasing the risk of cardiovascular and kidney diseases among outdoor workers. This is another problematic area. So what are some of these key occupational and environmental risks? And so let me share 4 pressing risks or challenges. Number 1, of course, increasingly important for our consideration here in Thailand, is air pollution in the work environments.
Both outdoor and indoor air pollution is responsible for over 7 million premature deaths per year globally. Workers in industries such as mining and construction and agriculture are at a much higher risk of developing respiratory diseases, lung cancer, and various cardiovascular conditions. We often notice and recognize that there is often in indoor workplaces poor ventilation, excessive exposure to fine particulate matter, and prolonged inhalation of toxic fumes that create long-term health consequences. Second risk area is exposure to hazardous chemicals and toxic substances. So, of course, workers in industries such as textiles, manufacturing, and healthcare are exposed to an enormous array of hazardous chemicals like pesticides, even still asbestos, benzene, various heavy metals, etc. We know, of course, that long-term exposure to these hazardous chemicals can lead to various forms of cancer, neurological disorders, and of course affect reproductive health. Despite existing regulations, unsafe chemical exposure and lack of protective measures remain major concerns in many countries, including here in Thailand. A third challenge in area of risk is around climate change and extreme weather events. We know that rising global temperatures are leading to more frequent and intense heat waves, putting workers in agriculture, construction, and outdoor labor at risk of heat stroke, dehydration, and chronic kidney disease. There's often many disruptions caused by floods. Of course, this is a large challenge here in Thailand, as well as typhoons, wildfires. These not only destroy workplaces, but also exacerbate exposure to airborne pollutants, mold, and waterborne diseases. In many developing countries, small-scale farmers and informal sector workers lack adequate protection against these climate-related occupational hazards. And then a fourth area of that is considered one of the risks and challenges that I wanted to touch upon is the psychosocial stress and mental health issues. Workplace stress, job insecurity, exposure to violence and harassment significantly impact mental health. Burnout, depression, anxiety are becoming increasingly common in high-pressure jobs and precarious work environments. We noticed, of course, many lessons learned from COVID-19, and the pandemic highlighted that mental health vulnerabilities of frontline workers, healthcare staff, and those in high-stress occupations. So these challenges underscore the urgent need for stronger policies, better surveillance, improved worker protection mechanisms, and healthy workplace and sustainable environment. So that's the first area, kind of setting the scene and understanding some of the challenges in general. The second overarching key point, really what I was asked to share specifically today, is what is the WHO's role in enhancing occupational and environmental disease prevention and control? So we at WHO have been at the forefront of efforts to promote healthier workplaces and environments through evidence-based policies, international standards, and technical support. So let me share 5 key areas where WHO is making a difference. And each of these 5 areas, I'll share some specific examples from countries in Asia. So number 1, of course, we want to help countries strengthen their policies and regulations by supporting the development of national occupational health and safety strategies, aligning workplace safety regulations with the standards that are shared by the WHO, ILO, UN Environment Program, etc. Standards are out there, and we want to ensure that Thailand and elsewhere can have awareness and uptake of these standards to incorporate them into legislation and policies.
Of course, we encourage multi-sectoral collaboration between government agencies, employers, and workers to enforce these policies effectively. So for example, here in Thailand, we have the National Occupational Health and Safety Policy. And this has made significant progress in occupational health by, of course, adopting the National Master Plan in Occupational Safety, Health, and Environment that spans, it was initiated in 2017 and it goes through 2026. This policy does indeed align with WHO and ILO guidelines and mandates comprehensive workplace safety measures. The Department of Disease Control under the MOPH has collaborations with the Department of Labor Protection and Welfare to integrate occupational health into national health policies. Here we have also the Occupational Safety, Health, and Environment Act, inaugurated in 2011, which helps enforce stringent workplace safety regulations, requiring employers to provide appropriate protective measures for workers. And of course, collaboration among all of these actors, government agencies, industry leaders, workers' unions, has been crucial in implementing workplace safety standards. This is a great example for the region, but even here in Thailand, there's more to do to operationalize and ensure optimal effectiveness of these policies and standards. So a second area is expanding surveillance and data collection systems. This too is also important, and this is ramping up here in Thailand. This, of course, helps improving occupational disease reporting systems to detect and prevent work-related illness earlier. Helps to strengthen environmental health monitoring to track pollution levels, chemical exposures, and climate-related hazards. A good example of this that's being implemented effectively is in South Korea, where they have linked work-related disease surveillance with big data integration and big data analytics. Specifically, in their occupational disease reporting system, under the Korea Occupational Safety and Health Agency, so a specific agency dedicated to this issue, they're monitoring work-related diseases through real-time surveillance systems that collect data on occupational injuries, chemical exposures, and workplace conditions. The country has already integrated big data and artificial intelligence-driven analytics to detect early signs of occupational diseases such as respiratory illnesses among factory workers and musculoskeletal disorders in labor-intensive jobs. These are some of the examples of the use of AI that are being explored even here in Thailand, as well as many other innovations. And I believe there's a session later this afternoon to address this in more detail. A third area where WHO can play a role, or is playing a role, is in capacity building and training programs. WHO collaborates with ministries of health, labor, education to train occupational health professionals, workplace safety officers, and medical staff, and by raising awareness among employers and workers about occupational health risks, rights, and preventive measures. So, for example, in India, under the leadership of the National Institute of Occupational Health, they have a quite extensive training program. They've prioritized capacity building through the National Institute of Occupational Health, which is under the Indian Council of Medical Research. These training programs focus on educating doctors, workplace safety officers, factory inspectors, all of them on the latest occupational health hazards. In India, the Ministry of Labor and Employment has launched awareness campaigns on workplace hazards, especially targeting sectors such as construction, mining, and agriculture. They've also launched numerous e-learning modules and mobile-based training apps that deliver content to reach workers in remote areas, ensuring inclusivity in occupational health education. A fourth area is, as we're seeing more and more, health and climate change are becoming quite significantly a shared priority and an issue where health becomes
increasingly important when we look at addressing climate change and workplace adaptation as it affects public health. So WHO works towards developing heat protection guidelines for outdoor workers in high temperature regions, promoting sustainable workplace practices such as green infrastructure, energy efficient systems, and pollution control measures. So take, for example, in Bangladesh, where they have developed and launched a heat stress prevention and green workplace initiative. Bangladesh, like Thailand, it's among several very highly vulnerable areas to climate change. And in Bangladesh, they've implemented several heat adaptation measures for workers in their garment factories and in agriculture. The Bangladesh Garment Manufacturers and Exporters Association has introduced cooling centers, hydration stations, and shaded workspaces to combat heat stress among garment workers. Within the Bangladesh Labor Act, it includes temperature thresholds for workplace safety, ensuring employers modify work hours during extreme heat. The government has also promoted green manufacturing practices, including solar-powered factories and energy-efficient ventilation systems to reduce the environmental footprint of industrial activities. And then finally, a fifth area where WHO is playing a key role is in advocating for health and social protection measures for workers, encouraging governments to integrate occupational health into universal health coverage programs and initiatives, ensuring that all workers, especially those in informal settings, have access to affordable health care and Social Security benefits. So for example, in Philippines, under their universal health coverage framework, they ensure workers have health protection coupled with financial risk reduction. Their health insurance scheme, the Philippines Health Insurance Corporation, provides free medical checkups, occupational disease treatment coverage, and hospitalization benefits for workers. The Social Security system in the Philippines offers cash benefits for work-related disabilities, injuries, and compensation for occupational diseases. And the government has prioritized informal sector workers, including domestic helpers, farmers, street vendors, ensuring they receive healthcare subsidies, and workplace safety trainings. Much of this is similar to what's being undertaken here in Thailand. So finally, the third key point that I want to stress today is with regard to global, regional, national, multi-stakeholder collaboration and a multi-sectoral approach is how can we, of course, as a call to action, work together for a sustainable future. While WHO, ILO, and other UN agencies provide guidance, technical expertise, these kinds of policy recommendations, real transformation, of course, happens on the ground within the national governments, industries, workplaces, and local communities. We know policies alone are not enough. They must be translated into action through strong implementation, monitoring, and collaboration across multiple sectors. To achieve sustainable transformation, we must recognize that occupational and environmental health is not just a public health issue. I repeat, this is not just an issue for the health sector alone. It is an economic, social, and environmental justice issue. Protecting workers' health is an investment in a productive economy, a resilient labor force, and a more sustainable future for all. To ensure tangible progress, I urge all stakeholders, governments, employers, academia, researchers, workers, unions, to take the following bold and immediate actions. Number one, regarding governments, we need to strengthen labor laws, improve regulatory enforcement, and allocate greater resources. Government holds the primary responsibility for ensuring the health and safety of their workforce by establishing strong policies and enforcing occupational health standards. However, as I said, policies without enforcement are ineffective.
Governments must strengthen their national labor laws to align with WHO and ILO standards, ensure that employers provide safe working conditions, access to health care, and fair wages. Governments must improve enforcement mechanisms through frequent inspections, penalties for violations, and incentives for compliance. Many countries have occupational safety laws, but lack of implementation leads to continued worker exposure to hazards. We want to see greater investment by government in occupational health programs by increasing public funding for worker safety training, workplace disease surveillance, and climate adaptation strategies, as well as promoting cross-sectoral collaboration by involving health, labor, and environmental ministries in developing integrated workplace health policies that address chemical exposures, air pollution, and climate risks. So government must act not just as regulators, but also as facilitators, bringing together stakeholders like this conference is doing today, stakeholders from business, labor unions, civil society, etc., to balance economic growth with worker well-being. The second area for call to action is regarding employers. We want to see and support all employers to invest in more in workplace safety, air quality improvements, and mental health support. Employers have a moral, legal, and financial obligation to protect their workers. A safety and healthy workforce is a more productive workforce. Workplace injuries and illnesses lead to lower productivity, higher absenteeism, and greater financial cost for businesses. Employers must invest in workplace safety measures, such as ergonomic workstations, protective equipment, ventilation systems, emergency preparedness plans. We expect employers to routinely strive to improve air quality within industrial and office environments by reducing exposures to toxic chemicals, ensuring proper ventilation, and monitoring indoor air pollution levels. It's not just a matter of getting from outside indoors. Even indoors, the air quality needs to be monitored and improved. We also want to see more adoption of climate-friendly workplace practices by implementing sustainable manufacturing processes, green energy use, and adaptive work schedules in response to the extreme temperatures that we feel. Employers who prioritize occupational health and safety not only reduce legal and financial liabilities, but also attract and retain a healthier and more engaged workforce. What about the academia sector, and what role do they play as researchers? It's really a great opportunity for this sector to advance the science on emerging risks and climate change impacts. This is crucial in identifying new and emergent occupational health risks and providing more solid evidence-based solutions. As work environments evolve due to technological advancements and climate change, scientific research must keep pace. Academia is encouraged to conduct interdisciplinary research on long-term impacts of climate change, digital transformation, and new chemical exposures on worker health. We rely on this sector, academia, to develop new models for early disease detection and prevention, using innovative tools, as I suggested earlier, that others are doing, and here in Thailand, it's begun by using big data and artificial intelligence analytics, real-time occupational health monitoring. Academia can collaborate with industries to test and implement safer technologies that reduce worker exposure to harmful conditions. Of course, it's important to publish these findings and advocate for policy change to ensure that governments and employers use the latest scientific evidence to guide regulations. Academic institutions help us bridge the gap between research and practice by translating their findings into practical workplace policies and interventions. And then finally, another stakeholder, of course, are the workers themselves and various worker unions that have a responsibility to advocate for safer working conditions
and stronger protections. They often, of course, workers, the first to experience these occupational hazards, yet they are frequently excluded from decision-making on workplace safety. Unions and workers' associations, they play a critical role in advocating for safer working conditions, fair wages, and social protection measures. Workers and unions should push for stronger legal protection, demanding better enforcement of workplace safety regulations. They have a responsibility to report unsafe working conditions and hold employers accountable. Participate in occupational health programs and safety training to protect themselves and colleagues. Organize and engage in collective bargaining to ensure that their rights to health, safety, and fair compensation are upheld. And finally, raise awareness on climate change risks in workplaces, advocating for adaptive strategies to protect workers from heat stress, air pollution, and other environmental hazards. Worker participation is essential for ensuring that occupational health and safety policies are not just written on paper, but actively implemented on the ground. So finally, in conclusion, what is a unified path forward? We stand at a critical moment in history where occupational and environmental health challenges are accelerating due to industrialization, climate change, and rapid technological shifts. If we fail to act now, millions of workers globally, and of course, hundreds of thousands or even more locally, will continue to suffer preventable diseases and injuries and deaths. A healthy workforce is the foundation of a strong economy, and a clean, safe environment is the key to a sustainable future. This is, again, not just a health issue. It is an issue of human rights, social justice, and economic resilience. So here at this conference, as leaders, policymakers, employers, researchers, and workers, as I suggested, we all have a role to play. So I hope this conference will not just be another discussion, but a turning point, a moment where we can commit to action, forge greater partnerships, work together to protect the health and dignity of every worker. And lastly, of course, the time for change is now. And so I look forward to learning more about the deliberations of this conference as we all act together for a healthier, safer, and more sustainable future. Thank you. ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณคุณมาร์คด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของบทบาทนะคะของทางด้าน WHO หรือว่าองค์กรอนามัยโลกนะคะซึ่งก็ถือว่าให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนในหลากหลายมิตินะคะแล้วก็ในหลายด้านที่ได้ยกตัวอย่างให้พวกเราได้ฟังกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำหนดเป้าหมายกลยุทธ์นะคะรวมไปถึงแล้วการสร้างความรู้ในเรื่องของเทรนนิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการนำเอาตัวของเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะอย่างพวกโมบายแอปหรือว่าจะเป็นนะคะการที่จะให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งภาวะของโลกร้อนเองนะคะเราต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของการที่จะดูแลนะคะแล้วก็การวางกำหนดการกลยุทธ์อย่างไรนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นเองก็ดีนะคะที่ทั้งในแล้วก็นอกสถานที่การทำงานด้วยแล้วก็การที่จะสร้างเครือข่ายคอมมูนิตี้นะคะในโดยรวมให้สามารถที่จะช่วยกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาแนวทางของระหว่างองค์กรได้เป็นอย่างดีแล้วก็รวมไปถึงนะคะการมีส่วนร่วมนะคะของทุกๆภาคส่วนที่จะเกิดขึ้นโดยที่แน่นอนว่าคุณมาร์คเองก็บอกนะคะว่าสำหรับการร่วมมือกันหรือว่าการสร้างนโยบายนะคะอย่างเดียวเนี่ยไม่พอสิ่งที่สำคัญก็คือต้องลงมือทำนะคะแล้วก็ไม่เรื่องของสุขภาพอย่างเดียวที่เราพูดถึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่สุขภาพนะคะหรือว่าสุขภาวะถ้าไม่ดีหรือว่าไม่
มีสุขภาวะหรือว่าความปลอดภัยที่ดีเนี่ยนะคะก็จะส่งผลกระทบในทุกๆด้านหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านของภาคการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างๆอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราก็ควรที่จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชากรให้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับลำดับถัดไปนะคะเราจะมาฟังมุมมองของทางด้านของดร.ยูกะยูจิตะกันบ้างนะคะท่านก็เป็นตัวแทนจากทางด้าน International Labour Organization ค่ะจะได้มาพูดถึงเรื่องของ enhancing occupational and environmental diseases prevention and control for sustainable transformation นะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.ยูกะยูจิตะด้านบนเวทีค่ะ And I would like to take this opportunity could you please give a big round of applause and welcome Dr. Yuka Ujita up on the stage please welcome Okay, good morning. Good morning. First of all, I'd like to extend my appreciation to the organizer and congratulations to the organizer, the Department of Disease Control, my colleagues, to organize this wonderful fourth international conference on occupational and environmental disease. And on behalf of the International Labour Organization, I'm very happy to be here. Actually, they come back from the third conference, and they're working with you again. And I really appreciate this opportunity to share our approach, the ILO's approach and tools with you. And in fact, I don't want to just, share our experience, but I like to learn from you. And today, maybe we don't have any opportunity to question and answer, but maybe after the presentation, I really like to exchange with you. And today, I'm sorry, I cannot speak Thai. Just I know it's the Ashwana Anamai. Yeah. So I will make presentation in English. But I am not the English speaker, so perhaps it's the same to you. And I try my best to be clearly, but I have some Japanese English. Sorry, I'm Japanese. So, but anyway, please, anytime you can come to me and discuss, and if you are not clear, please do not hesitate to discuss later. Okay, and today the theme is the enhancing occupational safety and health for sustainable transformation. And yes, my background is public health. I'm a medical doctor, and I'm occupational physician. And when I joined the ILO, a couple of years ago, actually 25 years ago, when I joined the ILO, I was so excited because to me, health is very, very important, and the health, occupational health, is the central of my world. However, when I joined the ILO, I learned, I experienced in the world of work, health is just a part, and even though the workers are healthy, it doesn't mean the work environment is decent. So today, let me share something about how we can address health and safety of the workers as a part of world of work. So what's going on in the world of work? Because the ILO is the specialized agency of the United Nations on labor, work. It is the WHO is the specialized agency, Mr. Landry, just to talk about, they are specialized on health. And in the ILO, occupational health and safety is the mandate of the ILO. However, it's the part of the world of work. And this is something ongoing in the employment policy. Actually, after
the pandemic and also the other crisis, now is the employment is recovering. And the Thailand employment recovery is relatively good. However, still, I cannot see my, employment recovery is good, however, still remains uneven. Especially, thank you very much, young people. Is there a lot of difficulty to get the decent employment? Do you know the need? Have you ever heard about the need? Need is the young people do not have employment, do not work, or is not willing to work, or they're searching or they're seeking the employment. That is the need. And in fact, in Thailand, the rate of the need in young people is the highest. So because the level of the skills in Thailand is very high, but still a lot of gap between the skills, demand and the supply. So that kind of, the recovery is still ongoing, and also still job quality is poor. Luckily, you yourself and myself, we are relatively good job the quality, but the many people are suffering the poor job quality, especially in the informal economy. I guess, I believe most of you are working for the formal economy. You have the employment contract. Yeah, you are the employer or the employee. But the many people in Thailand still without no employment contract belong to the informal economy, right? And the gaps in labor and social protection is still high. Some people are not covered by the social protection, or many people cannot access to occupational health service. That is the reality, right? And this is something the more concrete, yeah? What kind of challenge we are facing, right? In the ASEAN countries, including Thailand. The first one is now the trade integration and global supply chain is the big trend. And what is the issue on health and safety? Because the global supply chain is top to the bottom. And maybe the top level supply chain, the big, large company, multinational company, it should be fine. They have the safety officer, they have the health officer. Maybe they have the clinic in the company. However, think about the lower level. Is the contract worker, subcontract workers. What is the status of the health and safety of those people? This is this is the trend, current trend, and it creates the difference between the bigger gap between the higher level and the grassroots level. And the second is the digital transformation and the platform economy. Yes, digitalization has a lot of benefit. Yeah, we have to think about after COVID-19, many of us are allowed working from home, right? The teleworking is very common practice now, but still that digitalization is the gap. Not all people has benefit working from home, and also the vice versa. Digitalization create the new type of the work. In Bangkok and many other cities in Thailand, we see a lot of Grab, the Panda, delivery workers. They are digitalized, but they don't have the contract, they don't have the employment, but just the digitalization, that we call it platform workers. And they have money, they have job, but it's not protected, right?
they don't know, it's not clear who are the employer. Of course, you may know that the occupational health is the responsibility of the employer. But if there is no clear employment contract, or who knows, they don't know who are the employer, how they can be protected. So the platform workers, platform economy is the trend, but it creates the access, poor access to the occupational health service. And through the demographic shift and the workforce aging, still the Thailand is very young society. But actually, your society is aging as well. And many other countries in the ASEAN or the Asia, like Japan or any other country, is aging very, very quickly. That means we have to think about how we can keep the labor force healthy. And the aging population creates a lot of problems. The change of the type of the work, or of course we have to think about change of the ability of the workers to do the work. I'm not saying the old workers, actually myself is getting old. I'm very senior means the older, but the getting old, my physical ability is decreasing. So as occupational health provider, you have to think about to adapt the work to workers. Do not try to adapt workers to work. That is the ILO's principle. International Labour Organization has the very clear policy to adjust the work to workers' ability and capacity, right? This is very important. And the role of the occupational health physician or the people, we have to adjust the work. Then the climate change and green economy. Already Mr. Landry talked about a lot about the heat and the climate change. And I will touch upon this issue in a couple of minutes. But this climate change, not only the heat, but the natural disaster, and also now the type of the work is changing to the green economy, blue economy. And the new occupation, new work is created. And we don't know what kind of hazards, what kind of risk factor newly created, because we don't know that occupation yet, right? So what's happening when people are working only on the digital mobile phone or the computer? We need to think about the new type of hazards. So these are the happening here in Thailand. And this is the latest estimation. Already the WHO presented the WHO-ILO joint estimate, but this is the latest one, published by the ILO 2023. And as you can see, every year, almost 3 million people die in the workplace. And the more than 85% of the deaths are due to work-related disease. Disease is not the injury, not accident, disease. And as you can see, most of the important one is the circulatory disease, that is the ischemic heart disease or the stroke. And most of those diseases are coming from long working hours. Long working hours, more than 55 hours per week. That is the estimation by WHO and ILO. And followed by cancer, followed by the chronic lung disease, and the infectious disease, including the COVID-19. So these are the disease preventable. And this is our mandate to prevent this kind of work-related disease, injury, right? So, and here you can see
the WHO ILO joint estimate, actually I am the focal point from the ILO, we did the estimation by sex, by age group, and by country. And this is the estimation for Thailand. This is estimation, no? It's not the statistics. However, we estimated every year 20,000 people die from work-related disease. And daily, of course, you know the daily, you are working for the public health. Daily, loss of the healthy years. You lose 1 million healthy years every year due to the work-related disease. This is the big loss, no? And we need to prevent these deaths and the loss of the healthy life. Yes, they are lucky. They injured or they suffer the disease, still alive, but they are no more healthy. So we have to prevent. And this is also the WHO joint estimate. As I said, long working hours cause the ischemic heart disease and the stroke, and every year more than 750,000 people die, followed by exposure to gas fumes and injury. Already WHO colleagues presented. And unfortunately, we living in the ASEAN and Pacific is facing highest risk to the long working hours. All of you are working too long. I think most of you are working more than 55 hours per week, isn't it? Right? So we are facing this risk. So how we can address these challenges? First of all, let me introduce the ILO's principle. ILO is the right-based organization. By the way, ILO is the oldest United Nations agency, established in 1919, and our unique structure is the tripartite. Tripartite is the jargon, but our constituent is not only government, but employers and workers. Always we have the three parties, and everything ILO's approach tools are discussed, adopted, and supported by the tripartite partners. Then we have the fundamental principle on right at work. It was adopted long time ago, 1998. Originally, we have the 4 elements. One is the freedom of association and collective bargaining. That is the workers' rights. Secondly, the elimination of the forced labor, elimination of child labor, and the elimination of the discrimination, any discrimination. Then, 2022, newly, a safe and healthy work environment was added as the 5th pillar of the fundamental principle on right at work. And of course, for us, health is the basic human rights. It's obvious, isn't it? We are working to protect, promote the basic human right, that is the health, right? And to me, to you, health is everywhere, no? No difference between the inside the workplace or the outside the workplace. But now, it is reiterated, health and safety is the fundamental rights. This is the big decision by the ILO member states, including the Thailand. And now, we have to work harder to ensure these fundamental rights at work, to secure, promote safe and healthy working environment for all workers. All workers means the irrespectively occupation, sector, age, young and old,
female and male, migrant workers, non-migrant workers, everyone should enjoy safe and healthy working environment. By the way, can you say, yes, I work in the safe and healthy working environment? Can you state like this? Maybe no, yeah? Actually, most of us, I myself, I cannot disclose the state my working environment is safe and healthy. It's difficult to say. However, we have to support, we have to assist all workers to achieve safe and healthy working environment. How? ILO has the global plan of action, the global strategy and plan of action, just adopted 2023. And this is not only for the ILO, but everyone. And very simple three actions. And I don't want to go detail about this action plan. And one of our action is the international labor standards. So far, the ILO has the 190 international convention. Convention is legally binding for the member states. Of those, 40 conventions are on health and safety. Of those 40, 2 fundamental conventions we have, 155 and 187. Thailand ratified 187 already. And now, just now, Thailand is very close to ratify 155, maybe during this year. And 155 and 187 provide how the country can develop the safe and healthy working environment. And also, ILO has the specific convention, 161, number 61, is the Occupational Health Service. This convention provides exactly what kind of work you, as the occupational health, public health specialist, experts, to do it. That is the very specific convention. And also we have this, the sector-specific one, occupational safety and health in agriculture, or the construction, or the mining, or we have the asbestos convention, chemical safety convention, occupational cancer convention. So we have the bunch of the international standards. But the standards is standards. The standards is not the goal. Implementation of the standards is more important. And I like to skip this one, but this is the commitment by all member states in the ASEAN Pacific, adopted in 2022, how we can achieve to the decent work in the region. And then how we can address this issue and integrate occupational health. Here is a lot of, the items in the world of work. We need to address the informal economy workers. How? We have to ensure the access to the informal economy workers or the rural sector, right? How we can provide a service to the migrant workers or the agricultural workers, fishing workers. That is, we have to do it together. And also the social protection, how we can compensate, how we can support once the workers getting disease or the injury, or the worst scenario is the death. That social protection is another action very important. And already WHO says that the capacity building, not only for the workers, employers, but health professionals themselves. How many medical doctors recognize occupational disease? How many of them
can diagnose occupational disease, we need to do the capacity building. Then the social dialogue is the communication and the collaboration between the workers and employers. And we need to support their conversation, their collaboration, work for the employees, work for the workers as well. Then the gender equality. Yes, you know, there are a lot of gender-specific risk factor. Yes, the workers actually they exposed to the same hazards in the workplace. However, risk factor is different. So we have to think about risk factor and the male specific risk and the female specific risk. So that's why we need very comprehensive, targeted national OSH programs. And ILO is working closely with the Ministry of Labor as well as Ministry of Public Health to develop the safety and health programs. And especially we are working to upgrade the legal framework, right? Extend the scope to the agricultural workers or the fishing sector or the migrant workers. Also the OSH management system in the workplace level. Then the promotion of the fundamental rights at work by engaging the employers. Because now the safety and health is the part of the fundamental principle right at work. And this is very important for the business because very often international trade or the agreement between the buyer and supplier, one of the item, one of the condition is the commitment of the fundamental principle right at work. So without the safety and health, business cannot get the business. So this is very crucial. Today we have some companies here. Maybe this is very important to continue and promote your business. And the risk-based approach, we need to focus on the risk and address the risk. That is the very important approach. Emerging risk is a lot of emerging risks nowadays, but the last 2 minutes, I like to address what kind of emerging risks exist and how the ILO can address these emerging risks. The first one is the biological hazards. ILO, as I said, we have the 40 Occupational Safety and Health Convention. However, we didn't have the specific tools against biological hazards. And before COVID-19 pandemic happened, already 10 years ago, already ILO decided to develop the new instrument on biological hazards. And the preparation was started even before the pandemic. And very likely, this year, June, at the International Labour Conference, the new convention and recommendation on biological hazards will be adopted. This is very crucial, very important for you. Yeah? And think about you yourself are exposed to the biological hazards because we are working in the medical setting, health setting. So this is very important for your safety and health as well. And next is the mental health at work. Already WHO mentions. Actually, the ILO, in collaboration with WHO, developed the guidelines. And this is the emerging issue. And Thailand is very in advance in ASEAN countries. You have actually under the Ministry of Public Health, you have the very organized mental health approach, materials, and the activities. And ILO is working with the Department of Mental Health and Disease Control
to address mental health at work. And here is the just transition. Just transition is the environment protection. Now is the environment is changing, not only the climate change, but also the change of the environment create a new type of the work. So we have to adapt to this changing world of work. And the ILO has the big chunk of the work of the just transition. And the health and safety is part of the just transition. More specifically, the health, the heat health, is the one of the priorities of the ILO, especially in this region. And the last year, World Day for Safety and Health at Work was the theme of the climate change, especially extreme heat. And today, you will have the lecture from the Associate Professor Jason Lee from Singapore. He will talk about the heat health, and the initiative is ongoing in this region. And ILO recently published 2 reports on heat at work. And this is my last slide. I like to introduce this new project in Thailand. Actually, this project funded by government of Japan, the 2 target countries, Thailand and Cambodia, and the 2 thematic area. One is mental health, second is the heat health. And we are working very closely, supported by the Department of the Disease Control. And I'm really looking forward to working with you to implement this project, because we need your help. This is the ILO's project, but ownership is Thailand, and the Department of the Disease Control and all other stakeholders, employers and workers, we need to work together. And we need to address, we need to lead mental health at work and heat health, because the Thailand is very in advanced country in terms of mental health and heat health. So let's work together. And I really appreciate our collaboration in the future. Thank you very much. Thank you very much once again to Dr. Yuka Ujita from International Labour Organization. We have heard from Mr. Mark Landry from WHO Thailand, and also we have heard from Dr. Yuka from ILO. สำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะดร.ยูกะก็ได้พูดถึงนะคะว่าในบทบาทหน้าที่ขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า International Labour Organization นะคะก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วตลาดนะคะแรงงานในอาเซียนเองก็เผชิญในเรื่องของความท้าทายหลากหลายด้านเลยทีเดียวนะคะทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะคะสำหรับ Digital Transformation เองการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของด้านประชากรนะคะผู้สูงอายุมีมากขึ้นหรือว่าจะเป็นเรื่องของ climate change สภาพภูมิอากาศต่างๆนะคะทำให้ในทุกปีเนี่ยนะคะก็มีรายงานบอกมาว่าเกือบ3 ล้านคนเนี่ยมีการเสียชีวิตจากโรคแล้วก็อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องนะคะกับการทำงานจึงทำให้ทางด้านขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศเองก็มีการดำเนินนโยบายนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการบูรณาการนะคะสุขภาพอนามัยในการทำงานให้เข้ากับนโยบายแรงงานระดับชาตินะคะเพื่อที่จะบรรลุถึงเป้าหมายในการเปลี่ยนผ่านอย่างเป็นธรรมที่ยั่งยืนแล้วก็มีการอ้างอิงในเรื่องของกลยุทธ์ระดับโลกนะคะขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศแล้วก็มีรายงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพในการทำงานในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอีกด้วยนะคะก็เชื่อว่าการร่วมมือกันนะคะในครั้งนี้กับประเทศไทยเองก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วเราก็น่าจะมีในเรื่องของการร่วมมือกันแบบนี้อีกเพิ่มเติมในอนาคตอันใกล้นี้นะคะส่วนในลำดับถัดไปค่ะเราก็จะมารับฟังนะคะในมุมมองของทางด้านคุณมิสเตอร์จิมพีคาตัมโคงานกันบ้างนะคะซึ่งท่านก็วันนี้มาในระบบของ Zoom นะคะเป็นแบบออนไลน์ค่ะ
เราจะได้มาทักทายท่านกันนะคะตอนนี้อยู่ในระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเป็นเซสชันเดียวกันเลยนะคะในหัวข้อของ Enhancing Occupational and Environmental Diseases Prevention and Control for Sustainable Transformation ค่ะสวัสดีค่ะ Very good morning Mr. Jim Are you here with usสวัสดีค่ะ Hello can you hear me So we will continue to the next topic of enhancing occupational and environmental diseases prevention and control for sustainable transformation. I'd like to check about your signal and if you can hear me, you can respond. สวัสดีค่ะ Hello, good morning. Can you Hello, hear me? good morning. Yes, I can hear you. And I can see you clearly. Thank you. Thank you very much. Yeah, so I just wish to check if the slides can be projected. Can you open your slide? Yeah, I have requested the organizers to project the slides on my behalf. Yes, we Yeah, to make already sure have that, your slide. Correct, yeah. Okay, if you're ready now, then you can start your presentation. Yeah, thank you very much, Madam MC. Good morning, officials, delegates, and fellow speakers of this conference. Apologies if we're not able to join you in person. Allow me to start by extending our congratulations to the Division of Occupational and Environmental Diseases, the Department of Disease Control of the Ministry of Public Health of Thailand, for organizing this conference. We are delighted to be part of this conference, which focuses on occupational health and environmental health, which are two of the 21 strategic health priorities of the ASEAN health sector, and which we will shed more light shortly. We have been asked by the organizers to share relevant ASEAN, through the ASEAN health sector, relevant programs and activities to prevent and control occupational diseases and environmental diseases in ASEAN countries together with other partners. We are glad to be sharing this information alongside our long-standing partners, the World Health Organization, as well as the International Labour Organization. Next slide, please. So if we can go back to the previous slide. The previous slide, please. Yeah, so the material that we will deliver this morning covers the following. We will provide an overview of the ASEAN post-2015 Health Development Agenda. This is the ASEAN Health Sector's strategic plan that contributes to the ASEAN Vision as well as the ASEAN Socio-Cultural Community Blueprint 2025. And this articulates the vision, mission, the goals, the strategic health priorities of the ASEAN health sector. Subsequently, we will present objectives, targets, and activities under Health Priority 4 on the promotion of occupational health, and then proceed to discussing Health Priority 12 on environmental health, health impact assessment, and the health impacts of climate change. We will conclude by sharing steps to identify priorities after 2025. Next slide, please. This slide summarizes the different elements of the ASEAN post-2015 Health Development Agenda. The agenda has been planned for 2016 to 2025, and the middle of the implementation of the agenda, it has been updated. So from 20 strategic health priorities, the ASEAN health sector
is now implementing 21 health priorities in consideration of the emerging issues that came up as the agenda was implemented. So in the slide, you can see the vision and mission, the 10 goals that the ASEAN health sector wishes to contribute, the 4 clusters, which are the broad work areas of the ASEAN health sector. This includes promoting healthy lifestyle, responding to all hazards and emerging threats, strengthening health systems and access to care, as well as ensuring food safety. So relevant to this conference are work areas related to promoting healthy lifestyle, wherein one of the strategic health priorities is on the promotion of occupational health, as well as responding to all hazards and emerging threats, which is responsible for environmental health, the health impact assessment, as well as the health impacts of climate change. Next slide, please. So this slide provides us more information on the strategic health priorities, which we mentioned earlier, the 21 strategic health priorities which the ASEAN health sector is looking at. And these are brought under the 4 major areas of the ASEAN health sector. So as mentioned earlier, also relevant to this conference is promoting healthy lifestyle, which has 7 health priorities, and then one of which is the promotion of occupational health. This is recognizing the need to proactively act in consideration of the large number of workers who die every year from work-related injuries and diseases, which had been also mentioned by the previous speakers. And then the existence of hazardous workplaces, the significant economic losses on companies and economies, and its overall toll on developing nations, including many of the ASEAN member states. This is one of the new priorities that the ASEAN health sector is engaging in, and it endeavors to put in place regional frameworks, guidelines, and initiatives to protect and promote the health of workers, both in the formal and the informal sectors in ASEAN. Under ASEAN Health Cluster 2, which has 6 health priorities, and then one of which is on environmental health, this is in consideration of the growing health risks from environment-related causes resulting from increasing pollution, the health and social inequities, as well as a vulnerability to climate change. The next slides will deep dive on the objectives, performance targets, and initiatives, as well as progress of the implementation of key activities under occupational health and environmental health. Let me warn the participants that you will hear me mentioning Thailand a number of times. This is in consideration of the leadership of Thailand in occupational health and environmental health at the ASEAN level. Next slide, please. So through the work program 21 to 25 of the ASEAN Health Cluster 1, which is currently chaired by the Philippines and Singapore as the vice chair, promotion of occupational health has 2 objectives and 3 activities. So under the objective related to regional frameworks and the guidelines to reinforce the promotion of occupational health, there are 2 project activities which are ongoing. One is the finalization and implementation of the ASEAN Guideline on Occupational Health Surveillance Criteria at the workplace, as well as the ASEAN Diagnostic Criteria for Occupational Diseases. So this is being led by Thailand. Another activity is the development and implementation of the ASEAN Guideline on Managing Psychosocial Risks at the workplace, recognizing mental health issues in the workplace as an emerging issue. So this is led by Malaysia and co-led by Thailand. With regards to the second objective of promoting knowledge sharing on the promotion of occupational health, one of the activities or the activity is the conduct of regional
multi-sectoral forum to share good practices and experiences related to occupational health. So this is a follow-up of a previous forum that was led by the Philippines to really share experiences and good practices related to the promotion of occupational health. These activities are being implemented with relevant sectors of ASEAN, particularly the labor sector, and with the ASEAN Occupational Safety and Health Network, as well as with the ILO. Next slide, please. So deep diving on the activities that we have mentioned earlier, the development of the guideline on occupational health surveillance criteria at the workplace, as well as the diagnostic criterion for occupational diseases, these are aimed to establish a one ASEAN, one system for active health surveillance and diagnosis of occupational diseases to promote healthy lifestyle through a standard mechanism related to hazard identification and risk reduction in the workplace, and which could serve as in enhancing safety in the workplaces. So these are specifically aimed to provide a reference for methods for assessing and monitoring the health of workers, to provide recommendation on the prevention and control measures that may be taken, as well as to serve as a basis for further enhancement of the prevention and control of occupational diseases. So there are two outcome documents from this initiative. Next slide, please. So particularly in the guideline on occupational health surveillance criteria in the workplace, so in the analysis of potential hazards, the guideline employs, this is the table on the right, a 5-point hazard classification mechanism, which includes the physical, biological, chemical, ergonomics, and psychosocial elements or mechanisms. And then based on agreements of a number of regional consultation meetings within the ASEAN health sector, the guideline focuses on the 12 most common industries and sectors across the ASEAN member states. The bullet points on the left, these summarize the guideline development processes which were undertaken through the leadership of Thailand. So there were consultation meetings, in-person consultation meetings that were conducted and participated by the Cluster 1 country coordinators, as well as contact points for the promotion of occupational health. And then it also involved the ASEAN OSHNET Vice Chair. So after the development of the guideline, it has undergone consultation and endorsement processes at the technical working group level, and then now it has been elevated and the advanced stage of endorsement at the senior officials level. After the senior officials endorsement, this will be finally elevated to the health ministers for their adoption, so that they can, the guideline will also be publicly available, made publicly available through a launching event, and then the conduct of follow-up workshops to enable ASEAN member states to share experiences on the application of the guideline. As we are now ending the implementation of the current work program of the ASEAN health sector, so Thailand may identify follow-up activities that will be included in the next work program of the ASEAN health sector, particularly Cluster 1, for the period 2026 to 2030. Next slide, please. Moving on to the diagnostic criteria for occupational diseases. So this is aimed to help clinicians recognize occupational diseases, as only few cases are reported despite regulations, and which require identification and notification. So again, this is developed through consultation meetings
And then based on the consultation meetings, it was agreed that there will be, in identifying the occupational disease, there will be the scope of the criteria, which includes the definition of the diseases, the occupational hazards, as well as main occupational uses and exposure, and the rest of the bullet points that are on the right. If we move to the next slide. So these are the list of occupational diseases that have been identified through working groups. So these are there are 15 at the moment. So these are based on the WHO definition of occupational diseases, as well as the list of occupational diseases of ILO. So these were based as a guide for developing the criteria for occupational diseases. It started off with an initial 5 occupational diseases, which included hearing loss, occupational dermatitis, health stress, heat stress, asthma, and silicosis. And then after consultations, the working group agreed that there will be initially 15 occupational diseases that will be identified. And this will be further developed as the sector moves on with the implementation of this diagnostic criteria. I think 2 points to mention that at the moment, the clinical management of individuals with occupational diseases, the compensation, entitlement, and criteria, these are out of the scope of the document. Next slide, please. So moving on to another guideline, which the ASEAN health sector is developing, is on managing psychosocial risks at the workplace. So this is aimed to guide the formulation of a national strategy and program in the prevention and management of psychosocial risks, recognizing that while there are member states that have already developed policies and then are advanced in the implementation, there are also member states which are still in the process of developing these policies and programs and standards. So through the guideline, it's envisaged that the ASEAN member states will be, some of the member states will be able to catch up through the ASEAN Health Cooperation. So in terms of this guideline, it will identify psychosocial risks at the workplace, also initiate measures to prevent psychosocial risks, and then identify employees who may show signs of psychosocial problems, and then also look at managing employees having psychosocial problems. So the guideline is being developed through desk and literature review, and then will be followed by in-person as well as virtual consultation workshops to review the draft guideline as well as endorse these guidelines. So it's envisaged that if not within the year, early in 2026, that we will be able to publish and disseminate adopted guidelines, which will be made reference by the ASEAN member states as well as our partners in the development of policies, programs, and plans related to managing psychosocial risks at the workplace. So those are slides and information related to promotion of occupational health. The next slides will focus on environmental health, which is another strategic health priority of the ASEAN health sector. If we can move to the next slide, please. So environmental health is, again, one of the strategic health priorities, and then it's under the purview of another technical working group of the ASEAN health sector through ASEAN Health Cluster 2 on responding to all hazards and emerging threats. At the moment, the area of environmental health has one objective, which is to strengthen capacity of health and relevant sectors
on health impact assessment and climate change adaptation, as well as mitigation in health. So currently, there are 3 project activities to contribute to achieving these objectives. Again, we have Thailand here being reflected. The first activity is on the finalization of the training needs assessment on environmental health. This is already completed, as led by Malaysia. We have Thailand as well as Malaysia leading the continuation of a strengthening environmental health network and empowering health impact assessment. ASEAN Health Cluster 2 Chair is coordinating the conduct of the ASEAN WASH, water sanitation and hygiene, as well as climate resilience and social inclusion situation analysis and policy review. The chair of Cluster 2 is Thailand. So if we can move on to the next slide. We mentioned earlier that this is a completed project activity as led by Malaysia. So the activity identified the main environmental health issues among ASEAN member states, particularly in the context of capacity building. And then also prioritized environmental health topics. And then these are now bases for the identification of capacity building and other activities under environmental health. So this has been undertaken by Malaysia through a questionnaire that was developed after literature search and discussion with panels of experts on environmental health and public health, as well as with the academia, non-government organizations. So this has been structured in 3 parts. So the respondent contact information, the job scope and work experience, as well as topics on environmental health and priority ranking and desired level of training. So as far as the results are concerned, the assessment put forward the major environmental health issues as well as the environmental health areas and topics for training, and then the desired level of training that are needed, whether it's a basic, intermediate, or advanced. Next slide, please. So just additional information that as far as the major environmental health issues are concerned, there were 5 areas that were identified: air quality and health, waste management and health, water sanitation and hygiene, environmental health emergencies, climate change, and health. On the right are the list of environmental health areas and topics that have been identified for training and capacity building. Excuse me. So under the 13 areas, there were also sub-areas that were identified between 3 to 8, dependent on the area that have been identified through the assessment. Next slide, please. Apologies. So moving on to another project activity, which is on strengthening environmental health network and empowering health impact assessment. So there are 2 recent initiatives that have been implemented or will be implemented. Again, through the leadership of Thailand. This one, the virtual training course on health impact assessment, was conducted by Thailand early this year, particularly in January, with the objective of building capacity of the public health practitioners with health impact assessment knowledge and skills, also to provide opportunity for sharing of knowledge and discussions regarding health impact assessment practice, and to facilitate HIA networking among participants, particularly among the technical experts from ASEAN member states.
So what you can see below are the modules and topics that were covered during the training. Next slide, please. So within the month of March, Thailand will also be implementing a training course on climate change and health for ASEAN members. Thailand has expanded this, the training will also be attended by non-ASEAN member states. So the objective is to build the capacity of public health practitioners with knowledge on climate change and health, as well as skills in the management of health risks associated with climate change. And then again, to provide opportunity for sharing knowledge, experiences, and discussions regarding best practices in the implementation of climate change and health. On the right, there's a box that outlines the different modules that will be covered in this 4-day training. So again, we have mentioned earlier that as far as environmental health, this is one of the new areas which the ASEAN health sector is implementing or engaged in. So that's why when you look at the kind of activities, it's more really developing the capacity. And based on the outcomes of this training, follow-up activities could be identified. Another activity, if we move to the next slide, is looking at really knowing what's the state of play on environmental health in the ASEAN. So there's an initiative that will develop individual case country profiles as well as a synthesis report that will provide a picture on the overview of the progress of ASEAN member states with regards to water sanitation and hygiene, climate resilience, as well as social inclusion. And we'll also look into what are the regional opportunities as well as challenges. It will also take stock on the extent of which WASH sectoral policies of ASEAN member states are aligned with the Sustainable Development Goals. In terms of the status of the implementation of this initiative is that some of the country profiles have already been produced, particularly Cambodia, Indonesia, Laos PDR, as well as the Philippines. And this is being implemented in cooperation with UNICEF. Next slide, please. So this is our last slide. As we mentioned, we will be concluding with the what will happen after 2025, taking into account that we are implementing the last year. We are now in the last year of implementation of the ASEAN Vision, as well as work programs of the different sectors of ASEAN, including the ASEAN health sector. So during the first few months of 2025, we envisage that the ASEAN Community Vision 2045 and ASEAN Post-2025 strategic plans for the three ASEAN communities, the political, security, economic, and socio-cultural communities, will be adopted during the ASEAN Summit that will be conducted or held in May 2025 in Malaysia. The ASEAN health sector is also reviewing the agenda for 21 to 25, as well as developing the ASEAN Health Development Outlook, which will be the basis in the development of the next agenda for 26 to 2030. So during the second half of the year, there will be planning workshops and consultations that will be done by the ASEAN health sector together with its external partners to develop the post-2025 health development agenda. And then that will be followed with guidance of the senior officials, the development of the work programs of the ASEAN health clusters.
including the objectives and priority initiatives of the strategic health priorities, including the promotion of occupational health and environmental health, health impact assessment, and the health impacts of climate change. So this future plans will be building on the gains of the current agenda and the work programs, including the emerging as well as the evolving priorities of the ASEAN member states. And definitely, the outcomes of this conference through Thailand may also contribute into the discussions of what would be the future priorities on occupational health and environmental health. Taking into account the initial discussions on the importance of digital health, the application of artificial intelligence, and then the increasing threats posed by climate change. So that's the end of our presentation. We hope it has been useful, and yeah, we also look forward to the productive discussions and the successful conference, and also look forward to more information from Thailand that will be fed into the ASEAN health sector through clusters 1 and 2, wherein occupational health and environmental health are components, important components. So thank you very much again, and yeah, back to the MC, please. All right, thank you very much to Mr. Jim Catampongan, the ASEAN Secretariat, once again for your knowledge and experiences that you have shared to us. นะเมื่อสักครู่นี้นะคะต้องขอบคุณนะคะคุณจิมคาตัมโพงานอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะที่ได้พูดถึงในเรื่องของแนวทางการปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะเป็นทิศทางในการจัดการเรื่องของอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะคะให้มีมาตรฐานเป็นระดับสากลนะคะเพื่อที่ในประเทศของภาคอาเซียนเองเราจะได้มีทิศทางนะคะในการปฏิบัติเป็นทิศทางเดียวกันค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจยังไงนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าร่วมสำหรับ training course และ training โปรแกรมที่จะเกิดขึ้นนะในเดือนนี้ด้วยแล้วก็ได้สรุปถึงภาพรวมของ Future Plan นะคะที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 ด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเรามาถึงช่วงท้ายนะคะในการเสวนารอบเช้าแล้วเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปพักรับประทานอาหารกลางวันกันนะคะต้องขออนุญาตเรียนแจ้งห้องอาหารสักเล็กน้อยค่ะสำหรับห้องอาหารนะคะเราจะมีอยู่ที่บริเวณชั้นล็อบบี้นะคะจะเป็นแบ่งเป็น2ห้องทุกท่านสามารถที่จะดูชื่อของห้องอาหารได้นะคะที่คูปองอาหารนะคะทุกท่านได้รับเอาไว้นะคะว่าท่านจะต้องไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหารไหนรวมไปถึงแล้วนะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะที่บริเวณด้านในห้องจัดงานเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะช่วงบ่ายค่ะจะแบ่งเป็น2ห้องย่อยด้วยกันนะคะโดยห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Diamond Ballroom 2นะคะซึ่งจะเป็นภาคบรรยายนะคะเน้นภาษาอังกฤษค่ะส่วนห้องDiamond Ballroom 1นะคะจะเน้นเป็นบรรยายภาษาไทยนะคะหรือท่านไหนอยากจะดูรายละเอียดว่าหัวข้อที่คุณสนใจเพิ่มเติมก็สามารถที่จะดูรายละเอียดหัวข้อตาม agenda ของโปรแกรมการจัดงานได้เลยนะคะแล้วก็เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบเวลา 13 นาฬิกากระเป๋าสิ่งของนะคะของมีค่านะทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะคะนำติดตัวไปด้วยเพราะว่าเราจะต้องมีการเชิญห้องแล้วก็รวมไปถึงนะคะสำหรับท่านที่เป็นอิสลามนะคะอาหารฮาลาลค่ะจะมีการสามารถที่จะติดต่อรับได้นะคะที่จุดลงทะเบียนในเวลา 16 นาฬิกาทีมงานจัดเตรียมเอาไว้ให้นะคะในช่วง 16 นาฬิกานี้นะคะก็ยังไงตอนนี้ทุกท่านสามารถที่จะพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันให้อร่อยและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะกลับมาในช่วงเวลา 13 นาฬิกาเพื่อที่จะเริ่มต้นสำหรับเซสชั่นในช่วงบ่ายจะมีหัวข้อที่น่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ Alright, thank you very much for all your participation and your attention. We would like to invite all of you to have lunch, which we have prepared you a lunch. Then you can follow your coupon to the lunch room, and also that we will come back here shortly for the afternoon session, which is going to start at 1 p.m. Thank you very much once again for your kind participation, and we are going to come back and see you again very soon.
Bon appetit ขอบคุณค่ะ